Yal lḥaǧa tettaǧǧa-d ccama. Yal lḥaǧa tettawi-d abeddel. Abeddel-agi yezmer ad idum, yerna ad iɛawen aṭas deg yimal. Aṭas n yemdanen ur ttaǧǧan si tudert-nsen ḥaca kra yeḥricen ur nesɛi ara azal. Imukan d ilmawen, tteswirat tiqdimin, akal, akked kra yeɣsan. Leɛmer i d-ukin i wakken ad fehmen belli tudert ur tettdumi ara. Wissen d acu ara d-teǧǧeḍ deffir-ik asmi ara temmteḍ? D acu n ttbut ara d-teǧǧeḍ i tsuta i d-itteddun belli telliḍ dagi di ddunit? D acu n tezrirt ara d-teǧǧeḍ deffir-ik?